Сыктывкар «Элитета». Прослушайте составы играющих команд. Команда «Ижевск-СМК». Завьялов Константин, номер 10. Тарасков Ярослав, номер 33. Снеровянский Артём, номер 35. Бадагов Руслан, номер 8. Бадин Дмитрий, номер 3. Баженов Иван, номер 7. Бакланов Данил, номер 29. Рудаков Всеволод, номер 19. Васильев Павел, номер 10. Усов Даниил, номер 24. Авдонин Александр, номер 93. Халиуллин Марсель, номер 11. Обухов Владимир, номер 17. Тренер команды Семёнов Иван. Матч обслуживает бригада судей. Судья Шишкин Алексей. Второй судья Мышкин Герман. Хронометрист Вячеслав Ефремов. Состав команды «Элита». Конов Даниил, номер 1. Величанин Дмитрий, номер 7. Алхасян Геннадий, номер 10. Арперов Сергей, номер 11. Петров Александр, номер 15. Шумко Тарас, номер 17. Каританов Евгений, номер 21. Чуриков Артём, номер 18. Полев Василий, номер 3. Команда «Элитех», первый фол. ИжСМК, первый фол. Команда «Элитэ», второй фол. Команда СК, второй фол. Мяч в ворота команды ИжСМК забил Сахил Камберов, номер 11. Мяч в ворота команды «Элитнет» забил Руслан Подолев, номер 8. Последняя минута первого тайма. Команда «Элитех», первый фол. Команда «Элитэ», второй фол. Команда ИЖСМК взяла минутный перерыв.